Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Abdul Ghaffar beserta seluruh jajaran majelis keluarga, Lembaga Pendidikan Ta'limus Sibyan, sè bâdhân kaulâ hormati, bâdhân kaulâ ta'zimi. Sè molja ajunan Kiai Ahmad Munif Zubairi, ajunan Kiai Abdurrahman, ajunan Kiai Haji Masduri, ajunan Kiai Alwi, ajunan Kiai Yusuf, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Muhammad Irayat, Kiai Haji Muhammad Irsyad, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir è kasempatan malem mangkèn è ka'dinto tempat tanpa terkecuali. Tor jhughân jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh. Secara khusus, ajunan Bapak Haji Sudiro, mantan Kepala Desa Kolpo, sekaligus beliau hadir pada malam hari ini mewakili Ibu Kepala Desa yang saya taati dan saya hormati. Secara istimewa, beliau yang mulia Bapak Abdul Mujib selaku Camat Batang-Batang, jhughân bâdhân kaulâ hormati, bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali wisudawan, wali wisudawati, wali siswa, wali siswi yang hadir. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unaèpon Allah, kaulâ bân ajunan è malem samangkèn sareng Allah ètakdir apolong alèngghi dalam rangka wisuda purna siswa dan harlah yang ke-29 Yayasan Ta'limus Sibyan. Samoghâ'â parpangghiyân kaulâ bân ajunan è malem samangkèn ka'dinto kasarengna kalabân ridhoèpon Allah, dhâddhiyâ lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan uswatun hasanah, conto sè palèng bhâghus dâ' kaulâ ajunan. Aponapa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mè' uswatun hasanah, conto? Karna Kanjeng Nabi ka'dinto ghus-bhâghussa makhluk sè aberri' conto. Dhâddhi bâdâ orèng ka'dinto bisa dhâddhi conto, bâdâ orèng nèka bisa aberri' conto. Ghustè Kanjeng Nabi nèka wâ'-duwâ'ân, bisa aberri' conto, bisa dhâddhi conto. È zaman akhir nèka sè bânnya' aberri' conto, dhâddhi conto ta' onèng. Nyoro ka orèng abhâjâng, kèng sè ngoca' sobbhuna kasèyangan. Bâdâ bânnè Sumenep, bânnè Sumenep, è tèmor sè bânnya' nèka. Dâ' tèmor Topotè, ro. Ada orang yang bilang atau menyuruh ngaji, tapè sè nyoro main HP. Ini namanya pandai memberi contoh, tapi tidak bisa menjadi. Lah, sementara Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pernah menyatakan, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bihi." Saya adalah orang pertama kali yang akan melakukan apa yang saya perintahkan. Kenapa? Guru itu kalau kata orang Jawa digugu lan ditiru. Guru nèka ètoro' bi' santrè. Bahkan murid nèka bisa lebih sara dari guru. Kalau guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Kalau guru kencing berlari, murid tang-ghântangan akemmè. Nèka kan jhân sara nyaman, èngghi napa èngghi? Oleh karena itu, dalam bahasa Arab dinyatakan, "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin." Satu orang jadi contoh di hadapan 1000 orang itu lebih baik daripada 1000 orang memberi contoh kepada satu orang. Sèttong orèng lo' ca'-ngoca', kèng abhâjâng, ngajhi, nèka lebbi ghâmpang ètoro' bi' orèng laèn daripada 1000 orèng malaè ka sèttong orèng, kèng sè 1000 orèng ta' ngalako. Makanya alhamdulillah, pendidikan itu tujuannya memang di akhlak. Makanya mangkèn è man-ka'dimman ada pendidikan seperti sekarang ini, yaitu pendidikan Ta'limus Sibyan. Sekolahnya formal di bawah naungan kiai. Mon la kiai, insyaallah sè èpakadâ' akhlak. Amin. Zaman kona lambâ', zaman kona. Zaman kona nèka lambâ' mon bâdâ rèng sakola formal. Dulu kalau tahun 50-an itu saya kèngèng mèreng kabhâr, nèka sakola nèka bânnè SD, tapi SR. SR itu sekolah rakyat. Seragamma bulu. Bulu apa? Ya bulun dhibi' ta' kalambhiyân. Cèpon lambâ'. Lah, orang-orang berpendapat, "Boh, anu apa, Cong, sakola, Cong? Jhâ' kalèbunna bâdâ, camatta bâdâ." Kan sanèka lambâ'. Dhâddhi sakola formal nèka ta' penting. Arapa? Kalèbun bâdâ, camat bâdâ, bupati bâdâ. Sampai pada sekitar tahun 90-an, Bapak Camat itu dulu kalau ditanya di Bangkalan, "Pak Camat asli orang mana?" "Saya orang Cianjur." Makin ke belakang, "Orang mana, Pak Camat?" "Saya orang Magetan, saya orang Probolinggo." Tadi saya duduk dengan Pak Camat, saya tanya, "Pak Camat orang mana?" "Ghulâ orèng Tang-Bâtang." Ini menunjukkan bahwa pendidikan kita sudah sukses, yang menjadi Pak Camat di Tang-Bâtang, beliau orang Batu Putih. Batu Putih, Bang, ngghi. Dhâddhi mon lambâ' Pak Camat dâri Jhâbâ, mangkèn alhamdulillah Pak Camat dâri Madhurâ kèya. Ghu-lagghu mon parlo Pak Camat bânnya' torè kèrèm ka Jhâbâ, malè è Jhâbâ Pak Camat dâri Madhurâ. Siap kèra-kèra? Bâ, sakola ghâllu. Sakola ghâllu. Mangkana Pak Camat nèka èpanggil ghellâ' kanto pas èpangghi bi' sampèyan. Karena kalau menjadi pemimpin itu harus orang yang bisa menjadi di hadapan orang banyak. Tako' bâdâ bi' carèta, bâdâ Pak Camat apidato tako'. Akhirnya pola dipanggil makè ngetter, ta' ellung. Bi' sè binè' ètajâ, entar ka attas. Akhirnya la dhung-kadhung neggu' mik pas langsung ngoca', "Sebenarnya kemaluan saya sangat besar," kata. Aslina ngoca'a, "Ghulâ nèka cè' todusâ. Berhubung ta' tao bahasa Indonesia, sebenarnya kemaluan saya sangat besar. Berhubung ditarik-tarik terus sama Bu Camat, terpaksa berdiri dan maju." Atepuk tangan è bâbâ, hore. Tapi alhamdulillah tidak. Oleh karena itu, kalau kepala desanya sudah asli orang Batang-Batang, kalau yang menjadi Pak Camat sudah orang Batu Putih, berarti pendidikan kita sudah sukses. Amin, Allahumma. Bahkan Sumenep itu bupatinya adalah kiai. Itu menunjukkan bahwa sekarang di mata umum pendidikan itu sama-sama dibutuhkan. Kètab ghi parlo, formal èngghi parlo. Kita butuh pendidikan agama untuk menuju kehidupan akhirat. Kita butuh kehidupan ilmu formal untuk kita melewati hidup dunia ini. Betul. Dulu kalau bahasa Inggris, orang mengatakan bahasanya orang kafir. Sekarang minuman sudah pakai bahasa Inggris. Kalau kita mau ke mana saja ke luar negeri, yang menjadi bahasa pemersatu bahasa Inggris. Jadi sampèyan nèka mon ghu'-lagghu' nèka entar ka Mekkah, mon sampèyan ca' Arab ta' onèng, sè pentèng onèng, "You understand?" Yes. Apa artinya? Under itu artinya berdiri. Under itu artinya bawah. Stand artinya berdiri. Understand, mengerti. Bâ ma' jhâu rè? Iyâ. Under, bawah. Stand, berdiri. Digabung understand, jadi mengerti. Maksudnya, kalau yang di bawah sudah berdiri, maka Anda harus mengerti. Jago apa ta' tao kakè. Tao apa? Saya dulu itu bahasa Inggrisnya termasuk ranking 2 dari bawah. Kok bisa nomor 2? Wong guru bahasa Inggrisnya tidak bisa mengalahkan saya. Saya tanya sama ibu guru, "Ibu, bahasa Inggrisnya nasi apa, Bu?" "Rice." "Oh, rice. Kalau panjang, Bu?" "Long." "Kalau nasi panjang, Bu?" "Long rice." "Salah, Bu. Yang benar, lontong." Oh, è kopèng ghulâ. Lah, dengan ada pendidikan formal seperti ini, maka sudah ada kesetaraan, padâ. Sehingga ghu'-lagghu' nèka ta' rèng Madhurâ, ta' rèng kamma disatukan dengan pendidikan, insyaallah bisa padâ, Allahumma. Loh, sering saya ceritakan, bahasa saja, bahasa saja ini. Tak usah sampai entar ke bahasa Inggris. Makanya pantas dikatakan Rasulullah, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Barang siapa yang mengerti bahasa suatu kaum, maka dia akan selamat dari tipu dayanya. Tidak usah sampai bahasa Inggris. Bahasa Madhurâ bhâi mon ta' paham, kaulâ bi' sampèyan nèka bingung. Bangkalan sama Sumenep itu sama-sama bahasa Madura, tapi ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Kalau orang Sumenep menyatakan kaso, kalau orang Bangkalan itu menyatakan lesso. Èngghi. Sumenep bâdâ sè ngoca' tolos. Bâdâ tolos kan? Bangkalan. Dhâddhiyâ. Sumenep tolos. Ta' nèngghi bâ' ka Bangkalan. Karna Bangkalan mon tolos jiyâ bulu. Rebbhâ dâ' tolos. Kan èngghi. Itu bahasanya sudah berbeda. Ini Madura sama Maduranya. Madura-Madura sè è kanto. Apalagi dengan bahasa Madura yang di luar. Di sini kan Madura negeri. Ada Madura swasta. Probolinggo, Pasuruan, Jember, Sokaraja. Nèka Madura tapi swasta. Madhurâna laèn bân kanto. Mon è kanto ghedhâng èberri' teppong pas èghuring, ghudhu. Sokaraja, ghudhu jiyâ, dun-budun. Kan jhâu. Orang Madura sini kalau ada lontong dikasih kacang, ècampor cambâ, nyamana rojhâk. Orang Madura yang Kalimantan menyatakan pencok. Bâbiyân, mancok. Mon pas bâbiyân entar ka tang-bâtang, "Bu', mellè mancong duwâ'." Rèng tang-bâtang nyambit, "Ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng." Marè ècampor bhentong calathong apa itu? Ini bahasa, bahasa saja sudah gak sama. Oleh karena itu, mudah-mudahan pendidikan ini adalah pendidikan yang pada akhirnya akan menjadikan kita sebagaimana yang dinyatakan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Barang siapa yang ingin hidup sempurna di dunia, maka harus menggunakan ilmu. Barang siapa yang akan mau hidup sempurna di akhirat, harus menggunakan ilmu. Èpangghi jhâ' pendidikan nèka sukses. Perhatikan. Bagaimana kita tahu bahwa pendidikan kita sudah sukses? Apakah dia akan menjadi orang kaya? Apakah dia akan menjadi pejabat? Ciri yang paling sederhana pendidikan kita sukses, tèngalè. Mon na'-kana' sè asakola, akhlak ka ka'dinto bhâghus, berarti nèka sukses. Nèka sè palèng ghâmpang nèka. Dhâddhi ta' osa bahas soghi apa enjâ'. Oh, nèka urusan takdir, ngghi. Orèng nèka masalah rejhekkè bi' Allah sè èparèngè. Tor kadhâng makè lakona padâ, pèssèna ta' padâ. Jhâlâu juwâl satè, juwâl satè ollè mellè tana, mellè sepeda motor. È jhârâjâ juwâl satè, satèna ta' paju, sepeda motorra ghi' juwâl. Bâdâ. Makana ca'èpon rèng Bhângkalan, "Al-fujuru la yutiru wal palangu la yulanglangu," èko. Pojhur jhâ' ta' nèng tendhâ, palang ta' nèng langlang. Kerja boleh sama, tapi hasil belum tentu. Mungkin antara yang satu dengan yang lain satu pendapat, tapi pendapatan harus berbeda. Èngghi napa èngghi? Ta' padâ. Dhâddhi orèng nèka yang mengatur rezeki Allah. Lalu apa ukurannya pendidikan itu kalau bukan kekayaan? Akhlak. Mon akhlakka mapan, mon tèngka lakona bhâghus, berarti pendidikan itu sudah sukses membentuk karakter anak. Makanya di setiap pendidikan yang dikedepankan itu adalah pendidikan karakter. Apa karakter itu? Akhlak, kepribadian. Makè la tèngghi, makè la èlmona bânnya', makè jabatanna dâpa' ghân langngè', kèng mon akhlakka tadâ', sama sekali tidak berpendidikan. Dialah orang yang gagal. Makanya ada slogan, "Kesopanan lebih tinggi nilainya daripada kecerdasan." Dina makè ta' patè pènter, sè pentèng akhlakka mapan, daripada pènter tapè ghâr-jhâlânggârân. Oleh karena itu, yang pertama dimulai antara murid dengan guru. Mè' èpangghi jhâ' pendidikan sukses. Kalau guru memanggil, "Cong," "Èngghi, Kèyaè." Ah, ini sukses. "Cong, nemmo tang sandal?" "Ka'dinto, Kèyaè." "Sapa sè malik tang sandal?" "Dân ghulâ ghellâ'." "Ma' bâcca, Cong?" "Ènjhâm ka kagus ghi' bhuru." Mènta tapok cèthak ka mon dâ' iyâ, ghi. Ke rumah, ke orang tua, saè. Ta' toman pakè menggunakan bahasa kasar, sebagaimana Allah menyatakan dalam Al-Qur'an, "Wa la taqul lahuma uff." Janganlah sampai berkata kepada orang tua, "Uff." Apa uff itu? Kah. Huh. Embu' jâ. Gak boleh seperti itu. Jadi anak itu harus nurut. Èro-soro, berangkat saja. Ta' ollè, huh, kakè bu' nyerotho'. Tapè jhâ' jur-jujur ghâllu, jhâ' jur-jujur ghân. Tako' bâdâ bi' carèta soro mellè mècin, "Cong, mellè mècin, Cong." "Èngghi, Bu." "Tè-ngatè è embong, Na', yâ. Sènga' mon nyebrangnga dântè' mobil lèbât ghâllu." Satengnga jam pagghun ta' dâteng, sajjhâm ta' dâteng. Ètegghu bi' embong, pagghun jhâng-manjheng pèngghir embong. Bâ kakè ma' ta' mangkat soro mellè mècin. Lèngghi cèpon sampèyan ghellâ' mon nyabrangnga soro dântè' mobil, lè sajjhâm jhâ' adâ' mobil lèbât. Maksod ta' embu'ung, jhâ' bhârengngaghi bân mobil tako' ta' antem, dhâddhi dântè' mobil lèbât ghâllu pas nyebrang. Berhubung ana'na jujur, "Sènga', Na', jhâ' nyebrang dântè' mobil lèbât ghâllu. Sajjhâm adâ' mobil lèbât, neng-enneng ta' brang." Nèka nyamana jujur kebablasan. Lah, kalau ke orang tua sudah baik, ka ghuru ampon saè, ka'dinto tandhâ bahwa ilmu ka'dinto barokah, ilmu ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân semma' dâ' ka Allah, ilmu ka'dinto sukses, ilmu ka'dinto bhâkal ngèbâ kasalameddhân dhunnya bân akhèrat. Apa-napa sebab? Orang yang sukses di dunia, orang yang sukses di akhirat, ka'dinto ciri-cirina, mon bâdâ orèng ka'dinto ka rèng towana bhâghus, ka ghuru bhâghus, ka'dinto bhâkal sukses. Kenapa kok demikian? Karena Allah dhâbu dalam Al-Qur'an, "Anisykur li wa liwalidaik." Ca'èpon ahli tafsir, ayat ini pengamalannya tidak boleh dipisah. "Anisykur li," kau bersyukur kepadaku, kata Allah. "Wa liwalidaik," dan juga kedua orang tuamu. Apa-napa orèng towa mè' èsabâ' bâbâna Allah, sehingga orang itu dinyatakan dia baik kalau dia tidak memisah antara taat kepada Allah dengan taat kepada kedua orang tua. Mon coma èkalako sala sèttong, maka ta' kèra ètarèma bi' Allah. Orèng ibadah ka Allah santa', kèng ka rèng towana mowang, bi' Allah ta' kèra ètarèma. Orèng ka rèng towana ibadah, ka rèng towana hormat, kèng ka Allah ta' ibadah, ta' kèra ètarèma. Mon terro ètarèma'a, duwâ' ka'dinto kodhu padâ kalako. "Anisykur li wa liwalidaik." Makana ca'èpon ulama ahli nahu, atofnya menggunakan waw. Kalau waw, ittihadul hukmi atau ittihadul jinsi, antara sè adâ'ân bân sè budiyân, hokomma ta' nèng pèsa, èkalako sèttong ta' ètarèma sareng Allah. Sukses pendidikan. Kalau orang itu sudah berbakti kepada kedua orang tua, nèka bhâkal salamet, bhâkal sukses dâri dhunnya kantos akhèrat. Mandhâr pottra kaulâ ajunan sè èwisuda saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Saya akan bercerita. Kèngèng sekitar 2 bulân, ri'-bâri'eng dân kaulâ nèka bâdâ tamoy ka compo'. Nèka jhughân dâri Bhângkalan, tapè bhidhâ kecamatan bân dân kaulâ. Manamoy dâ' dân kaulâ. Dân kaulâ jhâng-onjhângan, Kèyaè. Ngonjhângan apa? Pangajiân. Mon jhâ' tako' èonjhâng laèn rowa. Mon kèng èonjhânga binè langsung bisa kaulâ. Mon pangajiân kaulâ nèko jadwal ghâllu. Bilâ bâktona nèka? Bulân Dzulhijjah. Sekitar tangghâl 17. Ri'-bâri'eng Dzulhijjah. Kemarin, 17 Juli. Saya buka jadwal, ta' bisa, kaulâ ampon pol sataon, nutup jadwal sèyang malem, kaulâ ta' bisa. Nèka anu, Kèyaè, kèng cè' terrona rèng seppona nèka. Pottrana bâdâ è Jakarta, bi' pottrana ghulâ èsoro ka kanto. Rèng seppona mangkèn sampè' noro' nèka terro ajunan èparabuwâ. Èngghi ta' bisa nyo'on sapora atorraghi ka sè è Jakarta pottrana, jhâ' dân kaulâ ta' bisa. Oh, èngghi, Kèyaè, ta' ponapa. Sebelum palèman, pas aberri' obâng ka kaulâ. Ka'dinto, Kèyaè. Tip-titip dâri sè Jakarta èpakon parèngngaghi ka sampèyan. Kaulâ ta' endâ'. Nomer sèttong, lakar biyasana tamoy ka compo', mon ta' mèlo jadwal, kaulâ èsongkemmè ta' ngala'. Kecuali kèng mèlo jadwal, kaulâ biyasana èsongkemmè nèka endâ'. Nèka lakar ta' mèlo jadwal, sè partama lakar ta' mèlo jadwal, sè nomer duwâ', pèssèna cè' bânnya'an, ètalè'è karèt nèka. Dhâddhi bânnè kèng è dâlem amplop, pèssè ta' èamplop, kèng ètalè'è karèt, nèka sè dâri Jakarta. Bhunten, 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 kaulâ tandhâ, bhunten, Kèyaè. Nèka sè dâri Jakarta, ca'èpon tadâ' hubunganna kalabân masalah onjhângan. Nèka kèng èpakon sadhâkaaghi rebbhâna sè dâri Jakarta, èpakon padâpa' ka sampèyan. Akhèrra bi' kaulâ, oh, ghi' ta' napa pon nèka èkala'a, kèng ta' èkala'a kaulâ. Kaulâ andi' kanca, ngapallaghi Qur'an, dhâggi' ma'lè èbâghi kana'-kana', ma'lè èghâbây bherrâs, napa ma'lè. Oh, èngghi, Kèyaè. Palèman sè orèng nè, èbitong pèssèna bi' kaulâ. 5 juta, Ka'. Ghu ta' pas kèra-pèkkèran sè lo' bisa aku. 5 juta. Apa 5 juta? Jhâ' kaulâ pangajiân ta' toman èsongkemmè 5 juta. Anèka lo' pangajiân kèng karo maberri', aberri' 5 juta. Ghi' ta' mèlo jadwal. Kaulâ ka pangajiân bhâi, macem ghi' lo' toman èberri' 5 juta. Bâri'-bâri', bâri'-bâri', ta' tao malem mangkèn ghi. Allah, jhâ' akopa' kakè sombhângan ta' nyombhâng. Akopa'. Bhunten, Kèyaè, aghâjâ', Kèyaè. Bhunten, kaulâ ta' toman tong-bitongan pèssè, Kèyaè. Èngghi nè'-binè' sè èro mètong, Kèyaè. Bhunten. Bhunten, bhunten, asli bhunten kaulâ. Kaulâ nèka mangkana korang setuju mon bâdâ mubelligh narget. Kaulâ nèka palèng anti. Èparèngè èngghi. Kaulâ nèka pangajiân pa' kalè ta' èsongkemmè, Ka'. Pa' kalè ta' èsongkemmè. Bi' ca-kanca, telpon, Tad, tako' kèng kaloppaè. Enten ta' telpon. Jhâ' kaulâ bânnè kèng ngala' derrep. Bâkal èngghi. Palèng èghântè'è pèssèna bensin èkala'a. Ta' èberri' èdântè'a. Yâ enjâ' tako' kèng kaloppaè rowa. Yâ, palèng èdântè' adâ' apa-apa molè. Bâ bhunten, ta' parcajâ buktèyaghi dhâggi', yâ. Enten ongghu-ongghu, bâ-ongghuwân. Makè ta' èsongkemmè ta' apa-apa. Oddhiyaghi dhâggi', ta' osa songkemmè kaulâ. Èngghi, enten ta' napa, yâ kèng ètoranna bâdâ bhungkana apana dinna'. Enten. Aduh. Kèr-pèkkèran kaulâ. Tamoyya molè. Dâ' remma ca'na kaulâ. Ah, 5 juta, Ka'. Dhâddhi kaulâ sè lo' biyasa adâ' remma sè la 5 juta. Akhèrra sè malem 17 nèka bi' ghulâ tèngghu mè' pangajiân è dhaèra Rampènang Sampang. Èsarè jadwal bi' ghulâ kabbhi, èsarè jadwal kabbhi. Kebetulan malem tangghâl 3 Dzulhijjah bâri' nèka pas samalem bâdâ kosong. Ada tiga pengajian samalem nèka gagal kabbhi. Pengajian ba'da maghrib gagal, ba'da isya gagal. Gagal kabbhi. Akhèrra bi' ghulâ sè malem 17 è Rampènang ètelpon. "Dhing sampèyan sè malem 17, jhâ' èpinda'a ka tangghâl 3 kadhi napa?" "Apa-napa, Kèyaè?" "Malem 17 nèka bâdâ rèng ngonjhâng ka kanto nèka. Aberri' obâng ghu ta' pas cè' bânnya', ghulâ pas ta' nyaman sè ta' bisa." Oh, kèng ghi' karembhâk, Kè? Èkarembhâk. Akhèrra kasokanna Allah, oh, èngghi, Kèyaè, èkasokanè. Mala nèka lebbi saè, lebbi ngawal nèka, cun, èkabhunga sareng panitia. Èngghi allè, Kèyaè. Kosong pon malem 17, bisa entar ka sè bârâmpa? Ka sè 5 juta, nèka. Nèka, sapora, sapora, nèka kèng bocoran-bocoran, ghi. Dhâddhi sampèyan mon ngonjhânga ghulâ, ghulâ sataon nèka ampon eppol nutup jadwal. Kèng mon terro bisa, ya ngajhi la. Bhunten, bhunten, aghâjâ'. Aghâjâ' nèka nyangghu PAP-na bi' engghâ. Ya enten, Ka'. Mon pas kodhu 5 juta jhâ' nyangghu ta' bânnya' bisa 5 juta, enjâ' ta' kodhu 5 juta, makè 4 juta 500 lo' pa-apa. Pon, nèka kèn, nèka. Apa? Soro molaè kadhâ'. Jhâ' aku mènta padâ ngellèk-ngellèk ngesser dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya bisa dân ghulâ entar. Dalam hati kecil saya, saya bertanya, "Boh, orèng nèka jhâ' rèngan kèng ghi' ngonjhâng, ghulâ ta' bisa aberri' obâng 5 juta." Dân ghulâ penasaran, enga' apa soghina orèng? Tantona nèka ta' kèra orèng biyasa. Jhâ' rèngan ngonjhâng ta' bisa, ta' bisa dhâka aberri' 5 juta ka ghulâ. Soghina enga' napa? Saamponna dâpa' ka romana, alhamdulillah. Rajâ ongghu romana. Ghulâ bâdâ roma sè dhâddhi, bâdâ roma sè ghi' ta' dhâddhi. Pèya-pèya tanya ghulâ, "Roma nèka abi' sanapa sè aghâbây?" Èjâwâb, "Bhunten lo' patè bânnya', Kèyaè. Abi' nèng 4 M satengnga nèka." Abbhu, 4 M, Pak. Onèng 4 M, Pak. 4 M nèka mon kabelli cendhul ngambâng tang bâtang. Mon sampè' èkabelli kerupuk, macet embong, ro. Manabi sè kèlo' dhâddhi nèka? Nèka abi' 3 M 300 nèka. Nèka dianggar, diprediksi 7 bulân, nèka ampon kèngèng 4 bulân, Kèyaè. 3 bulân aghi', insyaallah nèka lastarè. Ma' lè lakona paghântheng tokangnga bi' ghulâ salaèn ghâji èparèngè obâng 100 juta. Sè èbhurungngaghi, abbhu, 100 juta kèngèng bâgi. Kèr-pèkkèr ghulâ macem la ambuwâ dhâddhi penceramah dhâddhiyâ tokang ghulâ. Abâ jhâ' 5 juta bân 100 juta, ghu ta' bânnya'an 100 juta. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya tuan rumah nèka soghi luar biasa. Omorra ghi' ngodâ. Omorra coma 37. Dhâddhi kaulâ nèka jân penasaran, kok bisa sekaya itu? Kok bisa kaya? Ya, makè la ghulâ padâ kaya, kaya marmut. Kalau yang itu kaya raya. Sampeyan kan kaya-kaya kabbhi, tahu kaya apa? Lah, akhirnya dia itu duduk di samping saya, saya tanya, "Sampèyan lakona napa?" "Lako bessè ghulâ, Kèyaè. Bessè towa." "Mon sè ngodâ?" Jhâ' ghellâ'. Bâ ghulâ kèng atanya ghânèka. "Bhunten, bessè towa ghulâ, Kèyaè, Jakarta, alhamdulillah." "Terus amalan sampèyan apa saja? Amalannya sampèyan?" Bi' ghulâ terro onènga. Karena nèka ta' mungkin ngangghuy kun fayakun nèka. Ini bukan bim salah bim. Nang-tennang, ya. Enga' sè endâ' dusana, ro. Mandhâr lè bâdâ polè, man, sampadhâ. Nah, sè nèka na'-kana' kènè' nèka. Ghu bâdâ ko'-tako' sakalè ka ghulâ. Jhâ' bi' na'-kana' ghulâ nyangghu kancana polana bâdâ kènè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya tanya, "Amalla sampèyan napa?" "Bhunten, Kèyaè, dân ghulâ Coma setiap satengnga bulân aparèngè ka yatim, kanto nèka bâdâ yatim 80 orèng. Setiap satengnga bulân bi' ghulâ parèngè obâ, bân satengnga bulân, dhâddhi sabulân du kalè. Polè, mosolla masjid bi' ghulâ parèngè corong, parèngè mik. Polè, ponapa polè? Oh, bhunten, mattowa ghulâ setiap sabulân bi' ghulâ èjhâta pèssè 10 juta. Tapè alasan-alasan nèka ka ghulâ ghi' ta' patè maso' akal mon pas sampè' soghi. Karna bânnya' orèng sè aparèng ka yatim nèka bânnya'. Èngghi napa èngghi? Orèng sè aberri' corong ka masjid ka mik nèka bânnya', tapè ta' soghi nga' nèka. Terakhir nèka, bhândhân ghulâ, Kèyaè, setiap palèman dâri Jakarta, rèng seppo ghulâ bi' ghulâ nèka èpatoju' è korsè, ghuru tolang, ghuru ngajhi ghulâ bi' ghulâ èpatoju' è korsè, tello' nèka bi' dân ghulâ èbâcco sokona kabbhi, Kèyaè, bi' ghulâ pas èènom aèng bâggâna sokona nèka, Kèyaè. Napa kaparlowanna rèng towa ghulâ? Nèka bi' ghulâ èpakaadâ', Kèyaè. Ghulâ aghâbây roma ka'dinto abi' 4 M satengnga, Kèyaè. Kèng dân ghulâ sabellum aghâbây roma nèka romana rèng seppo bi' ghulâ èghâbâyyaghi kaadâ'. Ghulâ ta' aghâbây roma mon ta' dâgghâ romana rèng seppo ka'dinto dhâddhi, Kèyaè. Alhamdulillah, Kèyaè. Rèng seppo ghulâ nèka sè dhâddhiyâghi ghulâ sukses. Rèng seppo lakè' dân ghulâ ka'dinto, Kèyaè, sabidhâk 3 arè ta' adhâ'âr, Kèyaè. Atarakat ibâdâ è ghuwâ, bi' dân ghulâ sè èkonè'è ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sampè' ta' bisa nèngalè. Sabidhâk 2 arè ta' adhâ'âr, sè adu'aaghi pottrana tako' ta' sukses. Rèng seppo binè' dân ghulâ, Kèyaè, bân malem ta' sarèn malem, Kèyaè, sè adu'aaghi. Lha, nèka ghulâ pas maso' akal, Ka'. Mè' ta' soghiyâ. Ternyata kuncina bâdâ neng nèka. Teppa' nèka, pon. Dhâddhi, mon la rèng seppo sè adu'aaghi, mon la orèng seppo ka'dinto sè usaha, ana' nèka pastè dhâddhi, ana' ka'dinto pastè kadhi ka'dinto, Ka'. Nèka bânnè coma soghi, ibâdâna lowar biyasa. Dân ghulâ, Kèyaè, alhamdulillah, sampè' mangkèn, kol 2 malem ghulâ tèdung. Tapè sabellum sobbhu dân ghulâ ka'dinto ampon jâgâ, Kèyaè. Pas mokka' kocan. Nèka, Kèyaè, sè celleng bânnè ponapa, Kèyaè. Dân ghulâ padâ abhâjâng kèya, Kèyaè. Dhâddhi, nèka bânnè kèng sombong, kèng tahaddus bin ni'mah polana bi' ghulâ ètanya'aghi sakèng dâri bhungana. Ghulâ è lem atè ngoca', "Ya Allah, ghulâ karo nyamana ustad. Karo kèng ngoca' ngorèng, èjhâng-onjhâng pidato. Aslina ghulâ ta' mampu padâ bân nèka, Ka'. Èngghi. Ta' mampu." Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Bâ sampèyan nèka dhimèn lulusan napa?" "Bhunten, Kèyaè, dân ghulâ bekkas orèng budhu, Kèyaè. Justru polana dân ghulâ bekkas orèng budhu, dân ghulâ akhèrra saamponna dhâr-sadhâr, dân ghulâ cè' ajâgâna ka rèng seppo. Rèng seppo ka'dinto messen ka dân ghulâ, 'Sènga', Cong, satarètan sènga' jhâ' atokaran.' Ghulâ bân tarètan katello ka'dinto, Kèyaè, ta' toman arbhu'ân masalah obâng, enga' ka dhâbuna rèng seppo. Jhâ' mè' èkatokarè pèssè, jhâ' pèssè bânnya', Ka'. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' pèssè 500 èbu kabbhina rowa. Nèka mon orèng seppo la ampon adu'a. Kok bisa sukses seperti itu? Ka rèng seppo amolja'aghi luar biasa. Bân dâteng dâri Jakarta, rèng seppona èsabâ' ka korsè. Rèng seppona èsabâ' ka bangku, bân ghuruna èbâcco sokona, pas èènom aèngnga sakèng dâri amolja'aghi dâ' ka orèng seppona. Acarèta ghulâ bâri' sèttong pangajiân, kanca ghulâ pas ngoca', "Èngghi, ta', jhâ' nèka rèng seppona ta' alako, èpatoju' korsè, èbâgghâ sokona, èènom aèngnga. Mon rèng seppo ghulâ jhâ' rèngan kasabâ, èko." Mon pas èbâgghâ sokona, pas èbâcco, pas èènom, lekko aèngnga, èko. Padâ bân sè ngènom cendhul marèna. Nèka kisah nyata. Insyaallah dâri carèta ka'dinto kaulâ bân ajunan bisa belajar, bisa mengambil sebuah kesimpulan. Manabi ajunan andi' pangaterro, manabi ajunan andi' cita-cita, manabi ajunan andi' parkara sè rajâ menurut sampèyan, maka jhâlân sè palèng ghâmpang ka'dinto mon terro bi' Allah èpatekka hajhât, coba lèbât dâri duwâ' orèng. Pasèra? Ghuru bân orèng seppo. Jelas? Jelas? Mon ta' parcajâ sampèyan, jhâ' bahwa rèng seppo ka'dinto luar biasa. È tang-bâtang, è kolpo, mon bâdâ na'-kana' sukses, mon bâdâ na'-kana' hebat, mon bâdâ na'-kana' luar biasa, coba tèngalè rèng seppo binè'èng bi' sampèyan. Pastè rèng seppo binè'èng ka'dinto andi' mal-amalan istimewa, andi' mal-amalan khusus sè bi' Allah ètarèma untuk ana' ka'dinto. Tèngalè mon ta' parcajâ bi' sampèyan. Setiap bâdâ na'-kana' hebat, setiap bâdâ na'-kana' pèlak, setiap bâdâ na'-kana' bhâghus, pastè èmolaè dâri orèng seppona kaadâ'. Mangkana dhâbuna ulama, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon orèng towa ka'dinto ampon saè, ana' nèka bi' Allah bhâkal saè. Ca'èpon orèng Bhângkalan, lèncak bâdâ buru. Ca'èpon orèng Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari bungkanya. Iyâ, kor la ngartè la neng jhâ' ro'-noro'. Bâkal èngghi. Tergantung orèng towa. Orèng towa nèka mon la bhâghus, Bapak Ibu hadirin, ana' nèka pastè bhâghus. Mon orèng towa jhubâ', ana' ta' kèra bhâghus. Mangkana, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Cuman, Likulli syai'in mustasnayat, setiap perkara bâdâ pangecualian. Yâ bâdâ la tong-èttong rèng towana bhâghus, ana'na mener bâdâ. Rèng towana bhâjingan, rèng towana malèng, ana'na lo' dhâddhi malèng, dhâddhi copet. Iyâ kan lèbât laèn, dipendhânan kan. Bâdâ. Tapè nèka mustasnayat, èngghi napa èngghi? Likulli syai'in mustasnayat, setiap sesuatu ada pengecualian. Kèng coman, mon orèng towa ka'dinto la ta' saè, makè ana'na, orèng nèka ta' parcajâ, Ka'. Jelas èngghi? Rèng towa, sè lakè' ta' abhâjâng, sè binè' ta' abhâjâng. Ka tatangghâ ghighir mamèso rèng towana. Andi' ana', ana'na pas bhâghus, èsabâ' ka pondhuk, pas apal Qur'an, pas bâdâ tatangghâ mènta'a. Sè laèn tatangghâ nèka kabbhi alarang. "Cong, kakè masè koca' mènta'a ana'na nganu rowa." "Èngghi." "Jhâ' terrossaghi, Cong, jhâ' terrossaghi." "Apa-napa?" "Kakè ta' tao rèng towana, na', iyâ. Rèng towana marèngès, Cong, luar biasa, Cong." "Bhunten, pottrana bhâghus, mala pottrana apal Qur'an, Cong. Kènga'è ca'na rèng tang-bâtang lambâ' rowa, kalènthang jhâ' buwâna maronggi, pala rèng towana ngalanthang makè budhu'na dengghi, kok." Padahal ana'na ka'dinto bhunten saè. Kèng polana rèng towana ta' bhâghus, tatangghâ nèka curiga. Bâlik mangkèn, rèng towana saè. Bapa'na kèyaè, embu'na nyaè, andi' ana', pappa'na takaè. Kèng conto nèka, kèng conto. Ta' abhâjâng, ta' di-mandi, obu'na èpalanjhâng, mellèng, entar ka tatangghâ, kacana tatangghâ èpènthong bhâsa, bâgiyân bâng-kembhâng èrabâs kabbhi robbhu, tatangghâ ghu bâdâ bângal duka ka pottrana kèyaè. Kabbhi pas ngoca', "Bâdâ apa, yâ, pottrana kèyaè harara?" "Torot, torot, helap, helap." Bânnè helap masakkat, yâ. Kèng polana rèng seppona tako' ka Allah, kèng polana embu'na semma' ka Allah. Pottra makè ta' saè ghi' iyâ bhâghus bi' tatangghâ, ghi' iyâ barokana. Rè karèna aèngnga, dhuli ènom. Karèna lora, iyâ, ente ènom kana' barokah, yâ. Bânnè karèna lora, bânnè. Oh, yâ karèna engko' dhâggi' sapa sè ngènom. Kan sanèka ta' èngghi? Abu, makè mellèng, mon pottrana kèyaè, tako' orèng. Makè ta' ajâng-bhâjâng, helap. Asepèdaan motor, èfoto plat nomerra. Èghâbây togel, tembus. Arapa? Yakin, rowa. Jelas èngghi. Mangkana ghulâ sering acarèta, Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sudais, kenapa kok bisa jadi Imam Haramain? Kok bisa jadi Imam Mekah? Diceritakan Imam Abdurrahman As-Sudais ketika lambâ' ghi' kènè', Bapak Ibu hadirin. Ka'dinto rèng seppo binè'èng, apa? Kurang 15 menit saja. Sapa sè toronna? Makè samalem, samalem. Ghulâ makè compo' mon ta' dâgghâ ro-toron, ta' toron ghulâ. Aghellâ', Bu. Pangajiân maksudnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa ibu temor? Oh, è lao', ghi. Dissa lao'. Posang, bi' ghulâ nyangghu jembhârâ' ghulâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sudais ka'dinto, bagaimana kok bisa menjadi Imam Mekah? Ketika Syekh Abdurrahman As-Sudais ghi' kènè', Bapak Ibu hadirin. Ketika Syekh Abdurrahman As-Sudais ka'dinto ghi' kènè', rèng seppo binè'èng ka'dinto katamoyan abâdâ'âghi acara. Dhâ'ârân disajikan secara istimewa prasmanan. Èsadhiyâ'âghi dhâ'ârân, tinggal nunggu tamoy ka'dinto maso' adhâ'âr. Anapa Syekh Abdurrahman Sudais nèka dâri lowar ngèbâ'èn maènan abu, ro? Ngèbâ abu, ngèbâ dhâi, dhèng-pendhèngan. Dâpa' ka dâlem, ghu ta' kakanan sè nya'-bânnya' nèko pas ètaburi abu kabbhi. Maklum jhâ' la kana' kènè'. Wuh, embu' peggel luar biasa. Kalowar embu' dâri roma. Dimma kakè, Cong? Mè' pas dâ' iyâ kakè, na', mè' pas kakanan ètaburi abu kabbhi ta' nèng kakan. Èdu'aaghina kakè, Cong. Mandhâr dhâddhiyâ imamma orèng sadhunnya budiyân. Dâlem kabâdâ'ân peggel tapè sè èpakalowar, èusaha'aghi pagghun kalimat bhâghus, kalimat molja. Coba teppa' ka rèng tang-bâtang, pappa'na takaè kermang coro' ta' dâi. Berhubung nèka orèng saè, peggel ka ana' luar biasa. Sè èdu'aaghi mandhâr dhâddhiyâ imam orèng sadhunnya kakè, Cong. Akhèrra mangkèn Syekh Abdurrahman As-Sudais itu jadi imam di Mekkah. Beliau madhabnya itu bukan Syafi'i. Mangkana jhâ' heran, mon Abdurrahman Sudais ka'dinto juga dalam baca Al-Qur'an ta' ngangghuy bismillah. Beliau mengikuti Imam Malik dan beliau dinyatakan juga bukan kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah atau nga' ghulâ bi' sampèyan. Tapè ghulâ bân sampèyan sè NU ama'mom ka Syekh Abdurrahman As-Sudais. Èngghi napa èngghi? Malah hebatta Syekh Abdurrahman As-Sudais ka'dinto, bânnè coma apal Qur'an bisaos, bânnè coma ngimami maca Qur'an bisaos, tapè Qur'an sè èbâca ka'dinto tembus ka atèna. Buktèna, Syekh Abdurrahman As-Sudais ketika ngajhi, mon teppa' ka mas'ala akhèrat, molar. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Nèka ghi' ambu, molar, nangès. È budi makmum sè khoso' noro' nangès kèya. Dâri Syria, nangès. Dâri Messer, nangès. Dâri Yaman, nangès. Dâri Kolpo, kajâ. Marè abhâjâng ètanya'aghi, "Ma' nangès kakè, Ka' Towan?" "Soko èdâ' rèng celleng, Cong." Bukan èngghi. Coba. Bukan cuma jadi imam di Mekkah. Syekh Abdurrahman As-Sudais sampai sekarang bacaan Al-Qur'annya itu didengarkan di seluruh penjuru dunia. Èngghi napa èngghi? Coba sampèyan tèngalè mon para' adzan maghrib. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله، أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Kok bisa sampai segitunya? Rèng seppo binè'èng sè adu'a. Ini yang dinyatakan bahwa doanya ibu kepada anak itu kadu'ain nabi li ummatih. Rèng seppo binè' mon la kadhung adu'a nèka padâ bi' du'ana Nabbhi dâ' ka ommat. Mangkana, yang punya ibu, sampèyan, jhâ' u-jhâu nyarè jimat. Èngghi, mangkèn nèka kan bânnya' orèng nèka. Mènta jimat ka dhukon, nyarè sebbhu' biru, sebbhu' dongker, sebbhu' konèng. Rèng-rèng seppona èdâ-ghedâ. Ta' kèra mandhi. Kalau ibu sudah meninggal dunia, sampèyan harus banyak berziarah ke makam ibu. Lè mangkèn yang banyak, Wali Songo dâpa', Wali Pètto entar, Syaikhona Kholil entar, asta tèngghi nyerasè, embu'eng dhibi' kobhurna thok-patthok èlang ghuwi temmo. Bâdâ napa tadâ'? Kalau ke wali-wali yang lain, abuh, nyelase. Kobhurna rèng towana, bâllung taon ta' èentarè sakalè. Kapan entar ka kobhurân, satengnga jhâm malèng-lèng ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Apa sarè, Ka'? Kobhurna embu' èlang, Lè'. Èlang. Jhârèngan bâllung taon ta' èentarè sakalè. Heran, gitu. Anèng koca' lebur ka monyèna, anèng kapan èsombet marconna èbuwâng orèngnga buru kopèngnga ètutup. Lè', mon lebur ka monyèna jhâ' mellè sè nè'-kènè', Lè'. Mèlè sè padâ bân pokang rè jhâ' buwâng, pan marè somat kèdingngaghi pakoso' dâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Tinggal, tinggal, ta' tinggal, ta' napa èngghi. Malè bâdâ mè-rammèna. Patang sampit bân ètong aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' ghândhi' maghellâ'. Nah. Adâ' tal-talan temen entu' mercon ghi' ghuru. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon orèng seppo binè' ka'dinto sè adu'a, mandhi, Bapak Ibu hadirin. Mangkana mangkèn bânnya' orèng ka'dinto kobhurân rèng seppo ta' èentarè, sementara ka walina Allah sè laèn entar. Bhunten, ta' kalèro nyala sè ka Wali Songo, ta' kalèro. Tapè sabellum ka Wali Songo, coba Wali Songo ro entarè ghâllu bapa' ro. Ajukan Wali Songo ro. Ngghi? Jhâ' rèngan 8 taon ta' èentarè, kobhurân èentarè dâgghâ' èlang. Ghulâ setiap pangajiân selalu ngabâlâ, mon sampèyan andi' kobhurânna rèng towa, ta' èentarè ghân 8 taon, terro ta' èlanga, ghâmpang carana, Ka'. Dâ' remma, jhâ' paolo dâjâ, paolo bârâ' dâi. Ajâna ta' kèra èlang mangkè sampè' kiamat korang duwâ'. La bânnya' mangkèn kajhâdhiyân, kobhurânna embu' èlang, kobhurânna bapa' èlang, mè' bisa ta' toman èentarè. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, padahal ghulâ bân sampèyan sukses sè partama èmolaè dâri orèng towa. Sè nomer duwâ', orang tua itu siapa? As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi menyatakan, "Al-aba'u tsalatsa." Orang tua itu bukan hanya bapak ibu saja. Bânnè, ya bapa' embu' rèng towa. Tapi orang tua itu selain bapak ibu ada. Siapa? "Man 'allamaka." Orang yang mengajari sampean ilmu itu juga orang tua. Cuman, kalau orang tua itu murabbil jasad, kalau guru murabbir ruh. Rèng towa sè aparèng dhâ'ârân, sè nyosowè. Tengah malam terbangun karena tangisan. Ana' marè nyoso, eppa' nyosowaghi. Bâtang ghi mon ana' ngèdhing atengnga malem, sè ngèdhing kaadâ' eppa' napa embu'? Eppa'. Mon ana' ngèdhing nangès, sè ngèdhing kaadâ' eppa'. Kèng eppa' kapan ngèdhing, binèna jâgâi ana', ana' ngèdhing. Kapan binèna ngèdhing, eppa' ngallè ka mabârâ'. Embu'ung nyosowè kadhibi' dâ' iyâ. Adhu, rondudhân, ro. Marè nyoso ana' ngèdhâ, ghu ta' abâli polè, eppa'. Ngèdhâ ennèng, Lè'. Èngghi. Anapa, Ka'? Mon ennèng ngèdhâ, ya' kacongnga ngèdhing. Waduh. Mangkana ghulâ mon setiap acara mantan selalu ngabâlâ rèng binè' rèya, Ka'. Mon karo kèng ghighir jhâ' labân. Arapa? Rèng binè' nèka nyèksa bâdâ ro' po'-compo', ta' èngghi, Bu? Kan èngghi. Lo' nyèksa sampèyan. Oh iyâ. Rèng binè' ngoca' enten arè, Ka'. Ngalènga. Jhâ' samalem nyosowè ghândhungan, Lè'. Ya, ana'na maksodda kan bâri' ngèdhing, malem ngèdhing polè, ro, Bu. Laèn sè abâ kombo, laèn sè asapowan, laèn sè atana. Èngghi napa èngghi? Rèng binè' rè è roma lakar lakona ta' berrâ', kèng makè ta' berrâ', ta' rè-marè. Jhâ' alako rèng binè' molaè jâgâna tèdhung sampè' tèdhung polè alako tho', tèdhungnga ghi' èkalako. Jhâ' ghellâ' kakè sampo alako rè. Akhèrra rèng binè' ka'dinto lesso. Ketika bâdâ ponapa, iyâ, pas ngoca' ta' bu-ambu. Dhâddhi aslina rèng binè' bânnya' oca' nèka bânnè kèng calèpèr, ta' èngghi, Bu? Bânnè kèng cerewet. Bânnè, ya, Mbak, molèna ko'. Bânnè kèng calèpèr, bânnè kèng cerewet, kèng lesso. Ella sè lakè' ngoca' tello keccap sè binè', 3 juz ta' ambu sakalè. Bâkal èngghi. Jhâ' sè lakè' karo atanya korèk, dâ' emma' korèk ro, Lè'. Ghu ta' masè è dinna' rèya, Lè'. Lakè' bi' kakè, Lè'. Rèng lakè'. Sè dâ' iyâ, iyâ. Yâ enjâ' ta' la bâghi. Kèdingngaghi, Ka'. Jhâ' kor-mokor atanya arapa, Ka', ka rèng binè'. Kèrèna arapa rèng binè' nyaghâ kèng repot bi' aghi. Tèghur apa kalakowan ghi' ta' marè, bâ-kombâ dimma, bâ-kombâ dimma, ra-kora dimma, ana' dimma sè ka'asapolna. Jhâ' la karo kèng korèk ghi' ko' mon sarti bi' arapa kèng ta' mella' bi' ghi' matana kakè. Jhâ' rèng lakè' ro kèng mèkkèr ngontho' ta' kokos. Roko'. Jhâ' akopa' kakè sè ako-cangko' rè, Bu. Bu, teppa' ka rèng binè' apa dinna' rè? Ma' ta' totodus. Jhâ' ajhâri dimma mè' bisa ta' bâghâ' sakalè pernah kandhâ sè kowan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana rèng lakè' mon ghighir ka rèng binè', coba bi' sampèyan bhândhingngaghi kalabân rèpotta rèng binè' sè arabât rèng lakè'. Rèng binè' ka'dinto atana', bâ-kombâ, sapowan. Padahal nèka bânnè kawâjibhânna rèng binè'. Kèng sakèng bhâghussa orèng binè' tang-bâtang, rèng binè' tang-bâtang sè alako. Èngghi, Ka'? Ghârâ-ghârâ rèng binè', rèng lakè' kalambhi èbukka' kotor èpasang bersè. Ghârâ-ghârâ rèng binè', rèng lakè' nasè' tinggal ngakan. Ghârâ-ghârâ rèng binè', rèng lakè' molè ka roma nemmo bersè. Kan èngghi? Ghârâ-ghârâ rèng binè' bâdâ sè atana'aghi, ghârâ-ghârâ rèng binè' bâdâ sè ngomba'aghi, ghârâ-ghârâ rèng binè' jâgâ nemmo kopi, abâli nemmo donat. Jhâjhân, Bu. Ajiyâ, pas dâ' iyâ dinna'. Iyâ, enjâ'. Jâgâ nemmo kopi, abâli nemmo gudir. Ajiyâ, pas sala kabbhi pola torot, Ka'. Maksodda kan bâdâ sè nyèyappaghi ro dâ' è mèja ro, la. Iyâ, rosak kabbhi dinna' nè. Arè ghu'-lagghu' mon ko' ènjhâng polè, arè sè bâghi entar sè nya'-bânnya' arè. Abit la towa kadhibi' pokok dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yang kedua, pasèra orèng towa, man allamaka, orang yang mendidik, pasèra ghuru. Duwâ' nèka kodhu jâgâ, Ka'. Mon duwâ' ka'dinto èjâgâ, insyaallah è dhunnya bi' Allah bhâkal èpatekka hajhât, è akhèrat bhâkal salamet, è akhèrat bhâkal sukses. Amin, kote. Allah, èwa'-duwâ'aghi cengngeng. Berkat ngala' ghân duwâ' nè. Lah, karena mangkèn nèka, akhir zaman nèka, banyak santri itu lupa sama kiai. Banyak. Banyak murid sudah tidak menjaga akhlak kepada guru. Wah, hebat. Dulu sekolah di sini, terus ngallè mondhuk ka Jhâbâ. Molè alèman bân kiyaèna. Adhu, kiyaèna sala kabbhi. Bâdâ napa tadâ'? Hati-hati, mangkèn la kiyaèna coma ngajhâri lip-alipan tè-ngatè. Sampèyan mangkèn sudah hafal Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, Fathul Lizar, apa kabbhi la hafal. Hati-hati kalau sama guru. Kenapa? Karena sampèyan bisa dâpa' ka Fathul Mu'in gara-gara lèbât alif. Mon ta' lèbât alif, ta' kèra bisa alèngka dâpa' ka Fathul Mu'in. Ngghi? Ngghi. Makanya saya selalu bilang setiap pengajian, orèng nèka mangkèn bânnya' tabâlik. Mon bâdâ acara nga' nèka nè, wah, bâdâ pangajiân, ngonjhâng kiyaè, kiyaè dâri ka'dimma, kiyaèna dâri Jhâbâ Tèmor, ajuba'an potè, mobilla Pajero, Bijero, Bâjero, Bajero, kabbhi sè ngangghuy ro. Surbanna èkel-kel dâgâi nga' ghâddhâng ro. Abu, kapan toron di mobil, "Thala'al badru alaina min saniyatil wada." Arebbhu' sasalamma. Kadhârin tako' ta' mèlo asalaman ka kiyaè sè dâri Jhâbâ. Sokona ghuruna dâgâi dâ'-èdâ'. Bâdâ napa tadâ'? Ta' kalèro ngormat kiyaè sè dâri jhâu, èyatorè. Karena Allah ngajhâri dâ' kaulâ ajunan, "La nufarriqu baina ahadin minhum." Kami tidak membeda-bedakan para rasul dan nabi. Dan itu adalah pelajaran agar kita tidak membeda-bedakan kiai. Jangan ta'assub. Polana bânnè kiai pa ta' èhormati. Polana bânnè ghuruna dhibi' ta' èhormati. Kita hormat meskipun bukan guru kita, karena kita hormat bukan pada orangnya, tapi pada ilmu yang ada di hatinya. Kèng coma tè-ngatè, hormat ka kiyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' korang ajhâr ka ghuruna dhibi' sè ngajhâri lip-alipan, sè ngajhâri bhâjâng, sè ngajhâri Qur'an, sè ngajhâri halal haram. Jelas? Bânnya' mangkèn nèka. Mon ka sè dâri jhâu, èngghi. Kèng mon ka kiyaè dhibi', adhu. Polana tor kadhâng ta' soghi, polana tor kadhâng ta' patè ghântheng, haram pas èko-soko. Nèka bhâkal dhâddhi lanjhângnga bâlât kaulâ bân ajunan. Mangkana mangkèn nèka, ngallè dâ' bârâ' saja. Obo. Enjâ' mè' tokang èterro' dhi budhu pas korbhina Abu Jiyah. Yang lebur dinna' rè mèdhâ' odhi. Engko' lagghu' ghulâ mon jhâng polè ngèbâ bom, pokok. Saya ngobbhâr lagi ya, tandhi. Malè pas tal-talan kabbhi lè dâri mari sekarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana è akhir zaman ka'dinto bânnya' orang alim, bânnya' orèng pènter mangkèn, kèng ta' bhendher sabâgiyân. Apa-napa? Ta' manfaat, ta' barokah. Bâdâ èlmona, kèng ta' bisa dhâddhi lan-jhâlân semma' dâ' ka Allah. Bâdâ mon èlmona, kèng ta' bisa dhâddhi lan-jhâlân amanfaat ka orèng laèn. Apa-napa? Ta' ngastètè dâ' ka orèng sè aparèng èlmo, mangkana barokana èlmo bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècabut. Adhu, mon zaman lambâ', mè' ta' dhâddhiyâ bhuju', Ka'. Rèng lambâ' ka'dinto bânnè maka adâ' èlmo, maka adâ' barokah. Jhâlânna barokah, khidmah, akhlak, ngastètè ka kèyaè. Nèka rèng lambâ'. Èlmona sakonè', kèng dhâddhi bhuju', Ka'. Coba bi' sampèyan bitong è tang-bâtang nè bâdâ bârâmpa bhuju', è kolpo' bâdâ bârâmpa bhuju'. Lambâ' nèka orèng nèka rang-rang. Kèng bhuju' bânnya', artèna hampir semua orang dhâddhi bhuju' lambâ' rèng. Sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Padâ bân kolpo' rèya, matè dhâddhi jhârângkong, matè. Ontongnga lampu mangkèn, tèra, jhâ' sè kèng ta' tèra nga' lambâ' ghi' ta' matè, ghi' ta' èpandi'i la dhâddhi enthok pa-ampa nè. Èngghi napa èngghi? Ma' bisa lambâ' dhâddhi bhuju', mangkèn adâ' rèng dhâddhi bhuju' rè. Apa napa? Atèna laèn. Mè' bisa laèn. Ajâgâ tatakrama bân akhlak dâ' orèng sè ngajhâri syariat, mangkana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpabhersè atèna, èpabhâghus akhlak. Abu, jhâ' ngastètè mon lambâ', Ka'. Serrèng ghulâ acarèta sè ta' ikhtibar, ghulâ ta' onèng kadhi napa zamanna bâgiyân kèyaè-kèyaè seppo mangkèn sè rabu nèka. Seperti zamannya Kiai Abdul Ghaffar dulu masih madrasah bagaimana, nèka lajung bhâghusân polè. Ghulâ bhâi lambâ' ghi' kènè'. Iyâ, mangkèn bhâghun kènè'. Jhâ' ghellâ', Bu. Engkaro bungkana sè kènè', Bu. Èon buwâna. Ghulâ rè jhâ' sakèng ngaka' bungkana teppa' ka samangka rowa. Kènè' bungkana. Èng buwâna. Èkampa'è ta' èabi'. Apa la bâdâ ngambungnga buwâna, mayu, la. Apa mè' ro'-noro'? Sambina mon tugas marè molè ra apa sih? Hah? Ta' parcajâ, ayo, ayo. Jhâ' towa nyangghu kèng nakal, ya. Ini lagi dajan dana tung, dok apa. Yang penting kalau umur 20 deh, dok. Ya, mon umur 30, sapora. Ku ganggu abadan, dah, saya, Roma. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas nga' napa akhlak orèng lambâ', dhân ghulâ saos. Saya sekolah itu pada tahun 97. Aduh, akhlak luar biasa. Kalau kiai masuk kelas, isti'dad qiyaman. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Nèka mon ta' dâgâ kèyaè lèngghi, ta' bângal toju' polè. Kecuali bi' kèyaè pakon, otabâ kèyaè lèngghi, baru lèngghi. Lagi. Ta' bângal. Kèyaè nolès è papan, pas tolèsan bâdâ ta' jelas, tolèsan bâdâ ta' peddhâng. Ta' bângal atanya dâ' katoju'ân, rèka su'ul adab mon lambâ', entar ka adâ' polèmpol èbâghi. Ka'dinto ponapa, Kèyaè? Sè kemma, Cong? Ka attas nèka. Oh, ta' jhâbâr ta, ngapès mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata. Nèka mon temmo bâca'anna toju' polè, pas ètolès. Kèng sè atanya, maju ka adâ', polèmpol sè èbâghi. Nèka rèng lambâ', èpangghi, abâli polè, pas ètolès. Mangkèn, sapora, mangkèn ghulâ padâ ngajhâr madrasah mangkèn, padâ ngajhâr sakola'an kèya. Lebur mon tolèsan ghulâ ta' peddhâng è adâ'. Na'-kana' ghu pas entar ka adâ'. Cè' dhâr-nyandhâr. Tat-tat-tat, cèthagghâ ngandheng kaèrèngan, cè'. Èbun pojok pas ngoca', "Tao ustad jâ cèthagghâ cè' rajâna èko." Cè' empong ka acolo' ngara ghu bi' ghulâ. Sudah ada pergeseran nilai. Oleh karena itu kita doakan anak-anak didik kita, Ta'limus Sibyan, mandhâr bi' Allah èpabhâghusa akhlak. Èpasaè dâ' ka orèng seppo duwâ'â. Èpasaè dâ' ka ghuruna. Kalau akhlaknya sudah baik, pendidikan ini sukses. Mon ka rèng towa bân ka ghuru saè, ana' nèka bhâkal salamet tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong. Sanaos sakonè', sanaos sakejjhâ', samoghâ bâdâ manfaatta. Makè dâ'-pandâ' kor maso' èghâressa, Bu. Wahahaha. Maksodda makè sè èpadâpa' pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah èghâressa manfaatta, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang lebbina nyo'on sapora. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Lanjut. Lanjut. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.